papá era muy fiestero, nada religioso, y también fue de los que más incumplió las normas. Llegó el Jueves Santo. Esa noche, todos los padres salieron a cazar. Jugaron cartas. La finca era de 2 pisos. El de arriba no tenía paredes, solo rejas, y el de abajo, apenas un muro de unos 50 o 60 centímetros. Quienes dormían abajo prácticamente dormían al aire libre.